Gapuanan iti kinalabes nga panaginom iti arak so nga saan nga nagkinawatan iti makikita iti kaming iti Philippine National Police iti Ili Asanta no api nga nabagsol na iti masuspetsa iti kaininuman na amanagan iti Elmer Franco E. Manzano 35 ti tawen na nga agnay iti Barangay Marcos iti natakamat nga Ili. Managan met iti biktima iti Reynaldo Barcelona E. Carbon 53 ti tawen na karoba mismo iti masuspetsa. Basar iti talo nga nakainuman iti suspect ken biktima amanagan iti Lloyd Villalba, Sherwin Biloria, Roy Abano nabayag nga nagpimpin na pilit dagiti dua habang umininom da aging ganat dimmanon nga nagbugsingdan. Bali ti naalaan ti statement dito Sherwin nga Biloria ken kabsat ni Reynaldo. Tara iti kabsat na isong amin ti mismo nga nakaimatang ti panangbagsol ni Elmer ken ni Reynaldo. DJ duwa ngamin nga kadwadan nabati da ti uneg nga agenda nga gininom tahan met nga dahil lang ti imbagada dahil lang panang saplit ni Elmer ken ni Reynaldo ngami di rimwardan nga nag-riri di Waren nabati da di uneg dagiti duwa nga agin inom dahil Sherwin iso ti may nga simurot ket bali iso pay tinangagaw dahil bunek kutsilyo nga nausar nga pinagbagsol ni Elmer ken ni Reynaldo. Dumaw dawat met iti dispensa kadagiti napanawan ni Barcelona iti masuspetsa ani Franco iti naaramid na ket iti pinakipatpatangmi ken kuana ket deto iti inbagana. Tibala naman nun nagpakaririman nun. Tapos inangaw ko ni Sona, Yabado, yung kasi ko lang yung tiulo na. Kaya kasla dinakas na yung pagkuha nga provokarin. Kaya di dispensarin ako na kapid ko na takapid garod ti ko sir takapid dua garod napanak dispensarin ako tinira na metten ti kutsilyon. Nagturong iti grupo iti preskor iti pagtaengan ti biktima ani Barcelona ket ita anak kita mi ti apalaus una iti ladingit iti kabsat iti biktima ani Marilu ket iti nakasarsarita mi ket deto met tinakunana. Naginari da rumor ka kunana kasta ni Elmer wala may kadto tagbugising ta no pudno nga lalaki ka kunama ni Manong rumor ka bidtoy sangod basta sahod ta ruangan sir ngam ni Manong datay sabsabay alata nga kibkibinon hangka mapan Manong kunak labi am tagbugsing kami no kusto nga lalaki kunana ngam gapo tay diri more deto Elmer adda bunengnan sir nga kasta nakaigumti layo ni nang patayin ka may kadtoy kunana di ko Manong may kan kunak rinak Manong munay ka nadada buneng na patayin na kadeta bagsulin na kan kunak ha am tagbugsing kami kunala tama ni Manong kinapatang ko pa ni Elmer nga insarapa nga kasta ading api Elmer hanggang kasta ading kunak agkakadwa kayo, memesa kayo, api kastam, napakainom kayo, nakagkasta ko na, gaputahan nga deng-ganadeng, kuha na lata di, darus-dus na lata, ikasta di bunang, inibatak ni Manong, nagkastanak, madayo na kanya na, siyempre, kapag di syakti, nabagsul, kam nga nabagsulan, nagsanod man ni Manong, nagpadaya, kinama na, inkas din ay sudeto, di mo na nabagsul. Di nabagsul na dati, maray man ni Manong, kinama naman na natulati ni Manong Subijayan, sinakayan na nga, pan so dedi nagikki sakto relangan tulungan dak na tay ni Manong awan na tayong ko so dedi kadwa dang umiinuman ni Sherwin isu ti taray nga taray ngimay nang isu pala tinang bagkat aser di saksakay na pala ni Manong binagkat na sa ninala di buneng. May pakamo nga napasamak iti nasao nga pamagkong idi lang rabii agarop alas 8:20 may kaunseng aldaw iti daytoy abulan nagsagrap ni Barcelona iti dua abagsul maysa iti barokong ken aking kanigid iti baba iti kilikilina nimet Franco ket adda lang iti kustodiya iti PNP Santa ket manamnaman nga mapilaan iti kaso a murder. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.